מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף צדיק ג' עמוד ב'. לאמיר נעמען די פיפטע שורה פון אויבן, רבי. און לאמיר זיך קורץ דערמאנען ווי מיר האלטן אדערווייל. אויפן פריערדיגע עמוד האבן מיר געהאט א מחלוקת וואס איז שיטת רבי עקיבא. ריש לקיש האט געהאלטן, רבי עקיבא האלט, אז אין אדם מקנה דבר שלא בא לעולם. און פאר דעם האבן מיר געלערנט אזוי, ווען א מענטש גייט צו א פרוי און ער זאגט צו זי, הרי את מקודשת לי לאחר שיחלוץ לך יבמך. יעצט אוודאי קען איך דיך נישט מקדש זיין, אונז האבן פראבלעם, אונז זעמיר די חייבי לאוין דערווייל, איך בין א פרעמדע, דו ביסט באמת א פרוי וואס דארף נאך האבן חליצה, איז איך בין דיך מקדש אויף שפעטער ווען דו גייסט באקומען דיין חליצה. און אויף דעם זאגט מיר די משנה אינה מקודשת, דאס איז נישט קיין קידושין. האט ריש לקיש מסביר געווען, כ'וועל דיר זאגן פארוואס, ווייל באמת דא רעדט שיטת רבי עקיבא, וואס רבי עקיבא האלט אז בחייבי לאוין איז קידושין נישט תופס, וויבאלד דאס איז דאך א קידושין וואס קען נישט תופס זיין, איז דאס א פראבלעם פון א דבר שלא בא לעולם, און יעדע דבר שלא בא לעולם קען נישט חל זיין. זעסטו דאך זייער קלאר אז רבי עקיבא געהאלטן אז דבר שלא בא לעולם איז גארנישט, מען קען נישט מאכן א קנין אויף אזא סארט זאך. איז קומט רב נחמן בר יצחק און ער זאגט ניין, איך וועל דיר ברענגען א מסורה, ס'הייבט זיך אן מיט תמרים, ס'גייט ארויף און ארויף ביז צו רבי עקיבא, וואס דו זעסט זייער קלאר רבי עקיבא געהאלטן, אוודאי אדם מקנה דבר שלא בא לעולם, איי די מינוט קען איך נישט, כ'ווייס, אבער ס'מאכט נישט קיין פראבלעם דאס, דערווייל איז טאקע, ס'איז אפילו ס'איז דערווייל טאקע א דבר שלא בא לעולם, ס'ארט מיך נישט, מ'קען נאך אלץ מאכן קנינים מיט אזא סארט זאך. און רבי נחמן בר יצחק זאגט, דאס איז א גאנצע שלשלת, ס'האט זיך אנגעהויבן מיט רב הונא, רב הונא זאגט עס בשם רב, רב זאגט עס בשם רבי ינאי, רבי ינאי בשם רבי חייא, און רבי חייא בשם רבי, און אזוי גייט עס ווייטער ארויף. און דערווייל לאמיר גיין אויפווייזן וואס איז שיטת רבי, וואס האט טאקע רבי געהאלטן, ווי איז געווען זיין מסורה, ווי האט ער געוואוסט צו זאגן אזא סארט זאך, אז יעדע דבר שבא לעולם, יעדע דבר שלא בא לעולם בכלל נישט קיין שום פראבלעם. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, רבי, דתניא אונז האבן געלערנט אזוי. די פסוק זאגט עס לא תסגיר עבד אל אדוניו. פשוט פשט מיינט עס צו זאגן, א מענטש האט דא משחרר געווען זיין עבד, זאל ער נישט מיינען, okay, ער איז דאך למעשה געווען מיינס א עבד, איך קען ווייטער ארבעטן מיט אים, איך קען אים ווייטער נוצן, זאגט מיר די תורה ניין, לא תסגיר עבד אל אדוניו. אבער רבי אומר, רבי זאגט, אז די תורה זאגט אונז די ווארט עבד, לכאורה ווי קומט דא אריין דאס ווארט עבד? ער איז שוין מער נישט קיין עבד, ער איז שוין געווארן איינער וואס איז געווארן משוחרר. און פאר דעם זאגט רבי, בלוקח עבד על מנת לשחררו הכתוב מדבר. איך האלט דערביי אז די פסוק רעדט פון א צווייטע זאך. די פסוק רעדט דא פון א עבד וואס די ער גייט יעצט ווערן א עבד פון א געוויסע איד, און די איד זאגט איך קויף דיך על מנת אז איך גיי דיך גלייך משחרר זיין, די מינוט וואס דו ווערסט מיין עבד, גלייך בין איך דיך משחרר. און פארט מיינט די מענטש יעצט okay למעשה, קוק איך האב אים געקויפט, למעשה טאקע איך האב אים אפשר משחרר געווען אבער אפשר קען איך אים נאך נוצן אדערווייל, אויף דעם זאגט מען די תורה ניין דו טארסט נישט טון אזא סארט זאך. און היכי דמי, די גמרא איז מסביר פון וואס רעדט מען דא, אמר רב נחמן בר יצחק זאגט רב נחמן בר יצחק, דכתב ליה, ער שרייבט צו אים אזוי, לכשאקחך, ווען איך גיי דיך נעמען, דאס הייסט פון ווען איך גיי דיך קויפן, הרי עצמך קנוי לך מעכשיו, ביסטו שוין פאר זיך אליינס, ביסט שוין משוחרר פון די מינוט. דאס מיינט צו זאגן, איך קויף דיך על מנת גלייך צו ווערן משוחרר. איז דאס א דבר שלא בא לעולם? אוודאי יא, ווייל די מינוט איז ער נאכנישט זיין עבד, דערווייל האט ער נאך גארנישט געטון. נאר ער זאגט אים, איך בין דיך משחרר פאר ווען דו גייסט ווערן מיינס, דער שחרור ארבעט, זע איך זייער קלאר אז א זאך וואס איז א דבר שלא בא לעולם, נישט קיין שום פראבלעם, און דא האסטו די שיטת רבי, וואס רבי האלט אויך אזוי, און ווייטער דאס אלעס קומט במקור פון רבי עקיבא, און דערווייל בויט מען אויף די ליסט, אבער זעסטו דא קלאר וואס שיטת רבי איז געווען. איז ראשונים רעדן שוין ארום וואס דעם עכשיו, לכאורה די עכשיו פעלט נישט אויס, די תירוץ איז ווייל ער שרייבט אים יעצט א שטר און ער זאגט אים ווען איך גיי דיך קויפן, וואס איז ווען מארגן די שטר איז נישט דא? איז אויב די גאנצע זאך איז נאך חל פון ווען ער קויפט אים טאקע אבער שוין נישט דא קיין שטר, איז דא אפשר א קלער צו זאגן די קנין איז נישט חל ווייל די שטר איז נישט דא? און פאר דעם זאג איך דיר ניין, די קנין האט נישט צו טוען מיט שפעטער, ס'איז מעכשיו, פון די מינוט, יא שטר נישט שטר ס'מאכט נישט אויס, מעכשיו ביסטו א מענטש וואס איז משוחרר די מינוט וואס די קנין וועט חל זיין. זע איך פון דא אז הדבר שלא בא לעולם קען איך מיט דעם מאכן קנינים, זע איך איז זייער קלאר וואס שיטת רבי געווען אין דעם נושא. ר' מאיר ר' מאיר האט געהאלטן, דאס אז רבי האט עס געלערנט פון ווי? פון זיין רבי ר' מאיר. איז לאמיר זען וואס ר' מאיר האט געהאלטן, דתנן אונז האבן געלערנט אזוי. אנדערע זאגן דתניא, ס'איז א ברייתא, די ברייתא זאגט אונז אזוי, האומר לאשה, א מענטש זאגט צו זיין צו א פרוי, הרי את מקודשת לי לאחר שאתגייר לאחר שתתגיירי, נאכדעם וואס איך וועל זיך מגייר זיין, אדער נאכדעם וואס דו וועסט ווערן א גיורת, לאחר שאשתחרר לאחר שתשתחררי, נאכדעם וואס איך וועל ווערן פריי, דערווייל בין איך א עבד, קען איך דיך נישט מקדש זיין, אבער ווען איך וועל ווערן פריי, אדער זי איז די שפחה און ווען דו וועסט ווערן פריי, אדער לאחר שימות בעלך, לאחר שתמות אחותך, און ווייטער לאחר שיחלוץ לך יבמך, באמת האט מען שוין געהאט אויפן פריערדיגע עמוד. איז די הלכה איז אינה מקודשת, די הלכה איז אז עס איז נישט מקודשת, ווייל דאס אלעס איז א דבר שלא בא לעולם, יעדע זאך איז א דבר שלא בא לעולם, קען איך עס נישט מאכן קיין קנין אויף דעמאלטס. ר' מאיר אומר, דא קומט יעצט ר' מאיר, מקודשת. ער געהאלטן, ניין וואס עפעס? מקודשת. איי די מינוט קענסטו נישט? זאגט ר' מאיר, יא, וואס איז די גאנצע פראבלעם? אה, ס'איז דבר שלא בא לעולם. איך האב נישט קיין פראבלעם מיט יעדע זאך וואס איז דבר שלא בא לעולם. געזונטהייט, קענסט מאכן א קנין יעצט אויף שפעטער. זעה איך זייער קלאר אז שיטת ר' מאיר איז אויך געווען אז א יעדע זאך וואס איז דבר שלא בא לעולם דאס איז נישט קיין חסרון און מ'קען מאכן א קנין אויף אזא סארט זאך. ר' מאיר איז געלערנט פון זיין רבי ר' אליעזר בן יעקב, לאמיר זען וואס זיין מימרא איז, ר' אליעזר בן יעקב די תנאים האבן געלערנט אזוי, יתר על כן אמר ר' אליעזר בן יעקב, באמת דארף מען האבן א שטיקל הקדמה. ר' אליעזר בן יעקב רעדט אויפן הלכה פון תרומה. די הלכה איז ביי תרומה אז יעדעס מאל, פשוט, כ'האב גורן, כ'האב געשניטן פונעם פעלד, כ'קום יעצט אהיים, כ'האב עס אריינגענומען צו מיך, דארף איך גיין געבן תרומה. יעצט כ'נעם תרומה און דאס גיי איך געבן צום כהן. יעצט דער מענטש האט געהאט א שטיקל וואס איז געבליבן אין פעלד, ס'נאך וואקסט אויפן פעלד, און א חלק וואס ער האט שוין אהיים גענומען ביי זיך, קומט ער יעצט און ער וויל תורם זיין פון די תבואה וואס ליגט נאך אויפן פעלד, פאר די תבואה וואס איז שוין ביי אים אינדערהיים און אויפן גורן. דאס הייסט, ס'וואקסט נאך אין פעלד, וואס באמת דערווייל נאך נישטא קיין חיוב תרומה מעשרות, און אויף דעם וויל ער יעצט געבן תרומה מעשרות אויפן גורן וואס דארטן האט ער שוין תבואה וואס אויף דעם אוודאי דארף מען געבן תרומת המעשרות. אדער פארקערט. האט ביי זיך אין גורן תרומת, האט דארטן ביי זיך אין גורן, זאגט ער די איך נעם פונעם גורן, אויף דעם בין איך פודה יעצט, איך בין גורן, איך בין תורם אויף תבואה וואס ליגט נאך אויפן פעלד, וואס וואקסט נאך אויפן פעלד. איז די הלכה איז אוודאי קען מען נישט טון אזא סארט זאך. דאס הייסט איך קען נישט תורם זיין פון א זאך וואס ליגט אויפן פעלד, וואקסט נאך אויפן פעלד פאר א זאך וואס איז שוין מחויב, און פארקערט א זאך וואס איז שוין מחויב אויף א זאך וואס איז נאכנישט מחויב. די הלכה איז אבער ווען א מענטש זאל זאגן איך בין יעצט תורם פון די תבואה וואס וואקסט דא אויפן פעלד, דאס זאל זיין פאר די תבואה וואס ליגט ביי מיך אינדערהיים, אבער נישט זאל חל זיין די מינוט, זאל חל זיין די מינוט וואס איך שנייד עס. אדער פארקערט, איך האב די תבואה ביי מיך אינדערהיים, איך וויל נוצן די תבואה ביי מיך אינדערהיים זאל זיין תרומה פאר די תבואה וואס ליגט נאך אויפן פעלד, וואס וואקסט נאך אויפן פעלד, פאר ווען איך האב עס האבן געשניטן. איז די הלכה איז מען קען טון אזא סארט זאך. איי ס'איז א דבר שלא בא לעולם? תירוץ איז ניין. ווייל די מענטש איז דאך ביכולת יעצט גיין שניידן די תבואה, און אויב אזוי קען ער זיך מאכן מחייב זיין די תבואה די מינוט, הייסט עס נישט קיין דבר שלא בא לעולם. און אויף דעם זאגט יעצט רבי אליעזר בן יעקב, יתר על כן אמר רבי אליעזר בן יעקב, אז אפילו אם אמר פירות ערוגה זו תלושים, אפילו ווען א מענטש זאל זאגן, האט ביי זיך אין פעלד דארטן, זאגט ווייסטו וואס, דאס זאל זיין תרומה פאר די פירות וואס ליגן ביי מיך אינדערהיים, פירות ערוגה זו תלושים, יהא תרומה על פירות ערוגה מחוברים. פארקערט, הייסט, איך האב דא די פירות וואס זענען שוין געשניטן, זיי זאלן זיין תרומה אויף די פירות וואס ליגן נאך אין פעלד. או פירות ערוגה מחוברים על פירות זו תלושים, אדער פארקערט, די פירות זענען נאך מחובר לקרקע, זאל זיין תרומה פאר די וואס זענען שוין געווארן געשניטן, אבער ווען לכשיביאו שליש? דאס הייסט מען רעדט דא פון אזעלכע פירות וואס זענען נאכנישט געוואקסן קיין שליש, און היות זיי זענען נאכנישט געוואקסן קיין שליש, אפילו ווען איך וואלט עס יעצט געשניטן לערן איך עס אויס פונעם פסוק, איז נישט דא קיין חיוב תרומת ומעשרות. דאס הייסט אזוי, פאר רבי אליעזר בן יעקב איז געקומען האט מען גערעדט דא טאקע איך קען תורם זיין פון אזעלכע וואס זענען נאך מחובר לקרקע, צו דער וואס ליגט אין גורן, אבער וויבאלד ס'איז שוין באמת מחויב די מינוט וואס איך וועל עס שניידן, איז דאס פארשטייט זיך נישט קיין דבר שלא בא לעולם ווייל איך קען זיך מחייב זיין מיט תרומה די מינוט. דא רעד איך אבער פון אזעלכע וואס האבן נאכנישט געברענגט קיין שליש, און היות ס'האט נאכנישט געברענגט קיין שליש, די מינוט אפילו איך וואלט עס יעצט געשניטן, בין איך נאכנישט מחויב צו גיין ברענגען תרומה. און אויף דעם זאגט רבי אליעזר בן יעקב, איך קען טון אזא סארט זאך, ווען איך זאג כאילו אז ס'זאל חל זיין, לכשיביאו שליש ויתלשו און איך וועל עס שניידן, דעמאלס זאל עס חל זיין. און הלכה איז טאקע והביאו שליש, ס'האט געברענגט א שליש, ונתלשו, און מ'האט עס טאקע אפגעשניטן, דבריו קיימין, פיין, איז יעצט איז דאס טאקע תרומה. זעה איך זייער קלאר פון דא אז רבי אליעזר בן יעקב האט געהאלטן, איי ס'איז א דבר שלא בא לעולם, איך ווייס אבער דבר שלא בא לעולם איז נישט קיין שום פראבלעם, זעה איך דא קלאר שיטת רבי אליעזר בן יעקב אז יעדע דבר שלא בא לעולם קען איך מאכן מיט דעם קנינים. און דאס איז אלץ געקומען פון וועם? און דא קומען צום צו די peak, צו רבי עקיבא. רבי עקיבא דתנן ווי זעה איך רבי עקיבא אונז האבן געלערנט אין די משנה, קונם שאני עושה לפיך, די פרוי זאגט מיינע מעשי ידיים אויף דיך מיין זענען אסור אויף דיך, אינו צריך להפר דארפסט נישט מפר זיין, רבי עקיבא אומר יפר, דארף עס יא מפר זיין, פארוואס? איי זי איז דאך מחויב, זי האט דאך א שעבוד, תירוץ איז יא, ווייל שמא תרבה עליו יותר מן הראוי לו, ווייל עס קען דאך זיין אז זי וועט מאכן מער ווי זי איז מחויב, אז זי מאכט מער, דאס איז זי נישט מחויב דיר צו געבן. און אויב אזוי האט מיט רעכט וועט זי דאס גיין אסר'ן אויפן מאן, איז ווען ער גייט עסן ווייטער מעשר ידיים, ווייס איך דאך נישט, איז דאס יא געווען א חלק און נישט געווען קיין חלק, און עלול דער מאן צו עסן זאכן וואס ער טאר נישט. זאגט רבי עקיבא, מאך עס יעצט דעם נדר, איי דערווייל איז אלעס א דבר שלא בא לעולם, דערווייל האט זי נאך בכלל נישט דעם מעשר ידיים, דערווייל איז דאס אלעס לופט געשעפטן. תירוץ איז רבי עקיבא געהאלטן, ניין, א דבר שלא בא לעולם נישט קיין שום פראבלעם. זעה איך דא במסורה ווי די אמוראים תנאים זיי האבן עס אלץ געהאט בשם רבי עקיבא, אז אוודאי רבי עקיבא האלט אז יעדע זאך וואס א דבר שלא יבא לעולם נישט קיין שום פראבלעם מען קען מאכן מיט דעם קנינים. און דאס איז געווען די טענה פון רבי נחמן בר יצחק, זעסט דאך רבי עקיבא אליינס האט געהאלטן אז א דבר שלא יבא לעולם נישט קיין שום פראבלעם. איצט האבן מיר שוין פארענטפערט, מיר האבן שוין גערעדט בשם ריש לקיש, איך ווייס, ריש לקיש ווייסט צו זאגן פון דער משנה, און ער זאגט זייער פשוט, יא אין הכי נמי זי האט געמאכט אזא נדר, אבער זי מאכט נישט די נדר אויף די מעשה ידיים, זי מאכט די נדר אויף די ידיים. ידיים זענען בא לעולם, און פאר דעם קען מען מאכן אזא סארט נדר, דאס האבן מיר שוין געלערנט אויפן פריערדיגן עמוד. און פאר דעם זאגט די גמרא, ריש לקיש האט טאקע געהאלטן אז רבי עקיבא, ווען ער רעדט פון דבר שלא יבא לעולם, אוודאי דאס איז א פראבלעם, און פאר דעם האט ער געהאט זיין טענה אויפן פריערדיגן עמוד צו רבי יוחנן. מה שאין כן רבי נחמן בר יצחק האט געהאלטן וואס עפעס, רבי עקיבא האט געהאלטן דבר שלא יבא לעולם נישט קיין שום פראבלעם, און פאר דעם קען מען מאכן מיט קניונים מיט אזא סארט זאך. די גמרא גייט יעצט אריבער צו א נייע נושא. בעו מיניה מרב ששת האבן געפרעגט פון רב ששת אזא סארט שאלה. עד אחד ביבמה מהו? וואס איז די הלכה ביי עד אחד ביי יבמה? דאס הייסט אונז האבן שוין געהאט א פאל אין די משנה וואס די משנה האט גערעדט עד אחד קען מען זאגן פאר א פרוי מת בעלך דיין מאן לעבט שוין נישט. האבן געזאגט אה די מת בעלך? okay מען זאגט פאר די פרוי קוק אהער. אונז געבן דיר רשות, נאכדעם וואס דו האסט געמאכט דיין research, מאך זיכער טאקע דיין מאן איז טאקע געשטארבן, און קענסט גיין חתונה האבן, אבער זאלסטו וויסן, אויב חס ושלום גייט מען כאפן דיין מאן אז ער לעבט יא, און די גאנצע געווען א מכשול, גייסטו באקומען קנסות, און גייט געשען א גאנצע list פון 16 זאכן וואס גייט געשען מיט די פרוי. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט, לאמיר דיר פרעגן א ענליכע שאלה. ווען איך האב דא א עד אחד וואס זאגט פאר די פרוי, דיין מאן איז געשטארבן, ענק האבן נישט געהאט קיין קינדער, ביסטו דאך א פרוי וואס דארף האבן יבום. און די שאלה איז יעצט, קען דאך די עד אחד זי ווערן מחיוב צו מאכן יבום צו נישט? און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, טעמא דעד אחד קען זיין די טעם פונעם עד אחד פארוואס ער האט נאמנות און משום דמילתא דעבידא לאגלויי לא משקר, ווייל יעדעס מאל ווען עד אחד זאל מיר זאגן דא עפעס א מילתא וואס איז זייער לייכט וואס איך קען עס מברר זיין, דאס הייסט נישט אז איך קען עס לייכט מברר זיין אויף דעם sense, נאר איך מיין צו זאגן אז ווען די עד אחד קומט מיר פארציילען דיין מאן לעבט נישט און מארגן he turns up, איז א משוגענער צו קומען און זאגן אזא סארט זאך. יעדע עד האט אכטונג געבן, איך גיי קיינמאל נישט זאגן קיין עדות אויף א געוויסע זאך וואס איז זייער לייכט אז מארגן וועט מען זאגן האלא, דו רעדסט זיך שטות צום לאקשן, דיין מאן איז דא. און ממילא קען איך אננעמען אויפן פאל וויבאלד איך ווייס דאך מען געבט אזוי סאך קנסות פאר די פרוי, און איך ווייס זי גייט מאכן איר research, מיט דעם פרט וואס איך ווייס אויכעט אז למעשה די עד האט אכטונג געגעבן וואס ער זאגט, איז דאס מיר גענוג און פאר דעם קען איך אננעמען די נאמנות. און אויב אזוי, דא איז די זעלבע זאך ווען די פרוי, מען זאגט פאר די עד אחד קומט צו די פרוי און זאגט זי דיין מאן איז געשטארבן, ענק האבן נישט געהאט קיין קינדער, ביסט א פרוי וואס דארף האבן יבום, און מארגן קומט אן די מאן ער איז דא, איז דאס א זאך וואס די עד האט מורא צו זאגן, ווי גייט זאגן שקר פאר אזא סארט זאך, אזא משוגענער צו זאגן אזא סארט זאך, און ממילא ווען ס'קומט צו יבום קען איך אויכעט אננעמען, די עד זאגט דעם אמת, און אז ער זאגט מיר קלאר די מאן איז געשטארבן, דו ביסט א פרוי וואס דארף מאכן יבום, קען זי דאס מאכן און זי קען יעצט חתונה האבן מיטן שוואגער, וואס באמת וואלט געווען חייבי כריתות ווען נישט פאר די מצוה פון יבום. או דילמא אדער אפשר ניין, טעמא דעד אחד משום דאיהי דייקא ומינסבא, קען זיין דווקא ווייל איך פארלאז זיך אז זי איז דער וואס איז מבער, און דאס איז די point פארוואס איך נעם אן ווען עד אחד זאגט דיין מאן איז געשטארבן דו קענסט חתונה האבן צו א פרעמדן, נעם איך אן דעם ווערטער פונעם עד אחד, ווייל זי אליינס ווייסט ווי געפערליך דאס איז און וויפיל קנסות זי גייט באקומען, און זי ווייסט, איך האב נישט קיין געפיל צו עפעס א פרעמדע מאן, וועל איך ערשט מאכן זיכער אז ס'איז טאקע אמת מיין מאן לעבט שוין נישט, ווייל טאמער נישט וועל איך ליידן פון אלע זייטן. און פארדעם, okay, זאגט בית דין, פיין, דו האסט געמאכט דיין research, און טאקע יא, פיין, קענסט דאך חתונה האבן. אבער והכא כיוון דזימנין דרחמי ליה, נו, דא אמאל קען זיין אז די פרוי זי האט שוין עפעס feeling פאר די שוואגער, ס'נישט פשט ער איז א פרעמדער מענטש, קען זיין שוין לאנג האט זי געוואלט חתונה האבן מיטן שוואגער, אבער זי האט זיך געוויסט ווייל עס איז נישטא אזא opportunity, אבער יעצט וואס ס'קומט די opportunity, מ'זאגט זי אה עד אחד זאגט זי דיין מאן איז געשטארבן, וועט זי שפרינגען אויף דעם אן מאכן ריכטיגע research, וועט זי שפרינגען אויף דעם און זאגן okay ווייסט וואס יא אוודאי עד אחד איך קען אים גלייבן ער נעמט אן זיין נאמנות, און אויף דעם אויב אזוי לא דייקא צו נישט מאכן ריכטיגע research, מינצן ווען זי האט חתונה האבן צו אים, און אויב אזוי איז דאס א סיבה צו זאגן I'm sorry, עד אחד, איך קען נישט אננעמען דיין נאמנות, ווייל דיין נאמנות אליינס איז נישט וואס איך גלייב, ס'איז די נאמנות צוזאמען מיט דעם וואס איך ווייס זי מאכט ריכטיגע research, אבער דא קען איך נישט פארזיכערט זיין אז זי וועט מאכן ריכטיגע research, ווייל קען זיין דורך איר feelings וועט זי עפעס מאכן האלבע מעשות, און זי וועט פשוט וועלן מאכן יבום, וואס פאר דעם קען איך נישט אננעמען די נאמנות פונעם עד אחד קען זי נישט גיין מאכן יבום. איז דאס דערקלערט דא, ווען די עד אחד קומט זאגן פאר די פרוי, דיין מאן איז געשטארבן, קיין קינדער האבן מיר נישט געהאט, קען זי גיין מאכן יבום על פי עד אחד צו נישט? אמר רב ששת, זאגט רב ששת, די נשיאים האבן געלערנט אין אונזערע משנה, די משנה האט אונז געזאגט א פאל, אמרי לה מת בנך, ואחר כך מת בעלך. מען זאגט פאר די פרוי דיין זון איז ערשט געשטארבן, שפעטער דיין מאן, דאס מיינט אין אנדערע ווערטער די מאן איז געשטארבן אן א קינדער, גיי מאכן יבום. יעצט ווען עס איז יבום, זי האט טאקע געמאכט יבום, ואחר כך אמרי לה, שפעטער געקומען האט זי געזאגט, חילוף הדברים, ס'איז געווען פאלש, ס'איז געווען פארקערט די מעשה, ערשט איז די מאן געשטארבן, שפעטער איז דאס קינד געשטארבן, אין אנדערע ווערטער, די מאן איז געשטארבן מיט קינדער, קיין יבום קיינמאל נישט געווען דא צווישן ענק צוויי. און פאר דעם וואס דו האסט דא חתונה געהאט מיטן יבם געווען א גראבע נושא. איז הלכה תצא, ערשטנס דארף זי אפלאזן דעם יבם, זי דארף ארויסגיין פון דעם שידוך. נאר הולד ראשון ואחרון ממזר, די ולד ראשון מיינט צו זאגן, אויב זי האט שוין געהאט מיט דעם יבם קינדער, דאס איז אוודאי ממזר, חייבי כריתות, זי האט חתונה געהאט מיטן שוואגער, בשעת ס'איז בכלל נישט געווען קיין מצוה פון יבום. און נאך מער ווי דאס, אויב זי האלט זיך ביי זיס און זי גייט ווייטער, איך לאז אפ, איך איגנאריר די צווייטע עדים וואס זענען אנגעקומען, ניין זי בלייבט מיטן יבם, איז אוודאי די קינדער זענען שפעטער ווייטער ממזרים. אויף דעם קלערט די גמרא היכי דמי, לאמיר זיך אבער נישט שטעלן אויף די ערשטע מודעה וואס זי האט באקומען. מען האט זי געזאגט דער מאן איז געשטארבן, אבער ערשט איז זי געשטארבן שפעטער דער מאן. ווי אזוי איז אנגעקומען די message צו דיין פרוי? ווייל דאס איז קלאר, די צווייטע כת עדים וואס האבן געזאגט ניין עס איז געווען פארקערט, ערשט איז דער מאן געשטארבן שפעטער די קינדער געשטארבן, דאס איז געווען זיכער על פי עדים, שני עדים. נאר די קלער איז געווען די ערשטע מודעה וואס ס'קומט צו דיר פאר. מת בעלך, נאכדעם וואס דיין קינד איז שוין געשטארבן, איז עס געווען על פי עד אחד אדער על פי שני עדים? אויף דעם קלערט די גמרא היכי דמי, אילימא תרי ותרי, אויב זאגסטו מיר אז די ערשטע מודעה פאר די פרוי איז אויך געקומען דורך צוויי עדים, וואס די צוויי עדים האבן געזאגט פאר די פרוי, ערשט דיין זון איז געשטארבן שפעטער די מאן דו דארפסט מאכן יבום, און שפעטער קומען נאכאמאל צוויי עדים און זאגן ניין עס איז געווען פונקט פארקערט, ערשט איז די מאן געשטארבן שפעטער די זון געשטארבן, אויב אזוי מאי חזית דסמכת אהני סמוך אהני, כ'פארשטיי נישט, זאגסט מיר תצא, וואס תצא? וואס ממזרים? וואס טוט זיך דא בכלל? צוויי עדים זאגן אזוי, צוויי עדים זאגן אזוי. און וואס איז די צווייטע כת שטערקער ווי די ערשטע כת? און נאך מער ווי דאס ועוד, ממזר, דו רופסט דאס קינד אן א ממזר? וואס? זי האט יעצט געוואוינט מיטן יבם. וואס האט זי געטון? זי האט געפאלגט צוויי עדים וואס האבן זי געזאגט די מאן איז געשטארבן נאכדעם וואס די קינד איז שוין געשטארבן. אין אנדערע ווערטער האט זי געטון זייער ריעט. און וואס? דו וועסט אנרופן די קינד זענען ודאי ממזרים? ספק ממזר, אפשר איז א ספק ממזר, ווייל למעשה דא עדים וואס זאגן ניין. ס'איז געווען א טעות, דער מאן איז ערשט געשטארבן שפעטער איז דאס קינד געשטארבן, און פאר דעם באמת האסטו נישט געמעגט מאכן יבום. אין אנדערע ווערטער, איך האב דא א ספק. איך האב דא צוויי עדים וואס זאגן יא דו וואלסט געדארפט מאכן יבום, צוויי עדים וואס זאגן דארפסט נישט מאכן קיין יבום. איז אוודאי קען איך נישט אנרופן דאס קינד א ודאי ממזר. און אויב אזוי מוז זיך זיין אז די משנה רעדט נישט אין א פאל וואס איז געווען צוויי עדים אקעגן צוויי עדים. ווייל צוויי points איז דא א פראבלעם. סיי אויף פארוואס תצא, ווער זאגט די צווייטע איז עפעס שטערקער ווי די ערשטע. קען זיין טאקע די מעשה איז געווען אז ערשט איז די זון געשטארבן, אז און שפעטער די מאן. איין זאך, און שפעטער דו רופסט די קינדער ממזרים, ווי קומען מיר ממזרים? וכי תימא וועסטו וועלן זאגן לאלע דק. ווייסט וואס, אויפן צווייטע point האב איך אפשר א תשובה, ווען מען רעדט פון ממזרים מיינט נישט דווקא טאקע ממזרים, נאר וואס ער מיינט צו זאגן, וואס ער מיינט צו זאגן ספק ממזרים. אויף דעם זאגט די גמרא והא מדקתני סיפא, ווייסטו וואס, לאמיר דאס זאגן, let's give it this one, ווייסט וואס, מען רעדט דא פון ספק ממזרים. און אויב אזוי, לאמיר זאגן לעולם וועסטו זאגן מען רעדט דא פון צוויי עדים אקעגן צוויי עדים. נאר וויבאלד איך בין דאך נישט זיכער איז תצא, ווייל וואס וועל איך טון למעשה? איך געב זי א קנס, אדער ענדערש חכמים האבן געזאגט מ'דארף ארויסגיין. ממזרים? נע, דאס איז נאר ספק ממזרים טאקע, דאס מיינט די משנה צו זאגן. ס'איז אלעס נאר מדרבנן. איך הער. אבער ומדקתני סיפא, אז דו גייסט צו דעם דריטן פאל פון די משנה, וואס דארטן רעדט מען א פאל וואס מ'האט געזאגט פאר די פרוי דיין מאן איז געשטארבן, דו קענסט חתונה האבן צו א פרעמדע מאן. שפעטער קומען צוויי עדים און זאגן פאר די פרוי, דיין מאן איז טאקע געשטארבן, אבער ערשט נאכדעם וואס דו ביסט שוין געווארן מיט דיין נייע מאן. זאגט מיר די משנה, הראשון ממזר, די ערשטע קינד איז אוודאי א ממזר, פארוואס? ווייל דיין מאן האט נאך געלעבט בשעת מעשה און דו ביסט געגאנגען וואוינען מיט א פרעמדן, איז דאס קינד אוודאי א ממזר. והאחרון אינו ממזר, אבער נאכדעם וואס זי האט שוין באקומען די מודעה פון די צווייטע סעט עדים, וואס זאגן, אה, אבער יעצט, די קינד, די מאן לעבט שוין זיכער נישט, איז ער די קינד וואס גייט יעצט און ווייטער געבוירן, איז אוודאי נישט קיין ממזר. איז פון דעם וואס די ברייתא, וואס די משנה זאגט מיר אינו ממזר, דאס מיינט צו זאגן די ברייתא וויל מיר ארויסברענגען דאס איז נישט קיין ממזר, so וואס איך האב דיר פריער געזאגט איז יא א ממזר. אין אנדערע ווערטער ווען די משנה נוצט דאס ווארט ממזר, איז דאס א דווקא'דיגע ווארט ממזר, נישט ספק ממזר, עכטיגע ממזר. אויב אזוי שמע מינה דווקא קתני, זע איך דאך זייער קלאר אז דווקא קתני, so ווען די לשון איז דווקא, מיינט אין אנדערע ווערטער צו זאגן דאס קינד איז טאקע א ממזר. אלא לאו שמע מינה, אלא מאי, מוז דאך זיין אז וואס מ'רעדט אין די פאל פון חד, און וויבאלד ס'איז נאר געווען איינס אקעגן צוויי, רוף איך דאס קינד אן טאקע א עכטיגע ממזר, ווייל וואלט עס געווען צוויי קעגן צוויי, וואלט נישט געקענט רופן קיין עכטיגע ממזר. נאר דו רופסט אים יא א עכטיגע ממזר מיינט ס'איז געווען איין עד וואס האט זי געזאגט, ערשט איז דער זון געשטארבן און שפעטער די מאן געשטארבן פארדעם דארפסטו גיין מאכן יבום. איז זי האט טאקע געמאכט יבום, זיי האבן געהאט א קינד צוזאמען, און יעצט קומען צוויי עדים און זאגן ניין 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 ס'איז געווען א טעות, ערשט איז דער מאן געשטארבן שפעטער דאס קינד איז געשטארבן, פארדעם דו ביסט קיינמאל נישט געווען קיין יבמה, איז תצא, און אוודאי דאס קינד פון פריער, דאס הייסט די קינד פאר די עדים זענען געקומען, איז טאקע א ממזר, ווייל די פרוי קיינמאל נישט געווען קיין קאנדידאט פאר יבום, זי האט עובר געווען אויף חייבי כריתות, און אויב אזוי, יעצט נאכדעם, די צווייטע קינד, נאך וואס דו בלייבסט ווייטער, נאכדעם וואס דו ווייסט שוין קלאר אז דו האסט געמאכט א טעות, איז אוודאי ממזרים אויכעט. אבער וואס איך זעה דא אלא לאו שמע מינה, וואס איך זעה אלא לאו שמע מינה חד, מען רעדט דא פון איינס, וטעמא דאתי בי תרי, דווקא ווייל עס קומען צוויי און אכחישוהו זיי האבן אפגעפרעגט דעם ערשטן עד, פאר דעם זאג איך פאר די פרוי, תצא, די קינד איז א עכטיגער ממזר, אבער הא לאו הכי, לאמיר זאגן עס וואלט קיינמאל נישט אנגעקומען קיין צווייטע כת עדים, און וואס די ערשטע עד זאגט פאר די פרוי, יא דיין מאן איז געשטארבן, ווען נאכדעם וואס די קינד איז שוין געשטארבן, דאס הייסט מען דארף מאכן יבום. איז אוודאי מהימן איז ער באגלייבט. זע איך זייער קלאר פון דא, אז אפילו א עד אחד קען זאגן פאר א פרוי דיין מאן איז געשטארבן, און קיין קינדער האבן ענק נישט געהאט, איז על פי די עד אחד, נעם איך אן די ווערטער, און די פרוי גייט האבן יעצט יבום.